e fia lahi. Monia. Come and go with me. Kosi supe ai hala. Wafeta iki heki. Monia. He rose again. He rose. Kake whawheta I lahi ki eki. Fia lahi. Te mahoka ke whahiwa tali ki whawhatata au pehe. Io eiki io. Ho whinanga lo ke whai. Koutui koe uhinga pea noi ki tau tolu e o tua. Ke tau whai hono whinangalo. Pea koe mea kai pea sisu. Koe tuli pe ke whai e whinangalo. Oe o tua. Io eiki io. E hiwa i atuia e whanau. I he whawheta I lahi ki he eiki. Koe whinangalo eiki ke tau tali io kia te ia. I he taimi koto ape. Io eiki io. Ho whinangalo ke whai. Pea koutui ho oeki pa moe ka inga tonga. Tuun he o tua ke tau i he fufonua ko Australia. Ke tau whai pia hono whinangalo. I he taimi koto ape. Pea ko whewhunga waka tau iai. Ke tau tali io. Ki he eiki. Ke whai pia hono whinangalo. Tau fia lahi. Ki he eiki. Te mau hiwa i atu moe whanau. Io eiki, io. Kamo mea mai ki ahe. Whawheta I lahi ki he eiki.
Beta iki. Pai e pia lahi. Tai legi motor fanau. Ai lagi Bo uini koto Kuone fuaki E angau e aki au Keu fai pe hoko whikau Oe karisi su koilo toki a kopau Ma peta iki. Monia. Eiki Ta tau ai pe I he mate me koe moui Pe anga ue aki eiki Wha I teri ha koe ki ai Koe karisi suhe I kai Kato e ririu Io eiki io O finanga roke wha Peta ilahi iki. Oho tau ui pe ia. Peta ilahi iki. Monia. Peta iki. Whawheta ilahi ki heki. Hiwa wharatolahi o whai e he whanau. Ko whinangalo o tua ka te tau tolu ho eiki pa moe kai ngatonga. Ke tau talangofua. Peko sipinga pe talangofua hono alo ko si sukalaisi. Talangofua pe wau ki he mate. Ka koe pekia maau pe amoau. Ke awiai e tanga hala. Te mahoko au ke fohiwa whakatata au pe he. Ok mawheia e he eki. Ai mea kotoa pe. Filipai wahe wha. Ves tahatolu. Filipai wahe wha. Ves tahatolu. Teu. Tau lau. Filipai wahe wha. Ves tahatolu. O kou mawheia e mea kotoa pe. Ia teia u le whakakau au.
Whawheta i lahi ki e ki. Te maho kwa ke whoi mau pehe. O mawheia e o tua. Ai mea kotoa pe. Peko mea si, peko mea lahi. Peko mea awhai ngata, peko mea awhai ngofua. Ki he o tua. O kune mawheia i mea kotoa pe. Peko tau tui, hoi ki tau moe kāinga, tau i he api ko whetu bongbongi. He whiawhi nai whai hono lo tua. Pa neongo tō e tāpu aki, vai ki he whanua. Kau whakawhiawhia e tau i he api ko whetu bongbongi. Pa wai whiawhia lahi. Mama tāku ka teki mautolu, kau tangatai whai whekau, me ngahi whunga waka, sasto kai ko tau kau ngā kau whakataha. Wai e whiawhia lahi, pia mi he potu ngā we talawou, ke tai tāre reki mautolu. Mo me amai ki ai. Ta ila keki. Ma feia o tua mea kotoa pe. O ma feia mea kotoa. Pa monia. Ya kalaisi. O ma feia. Ai me kotoa. Ya kalaisi. O malo hina. O ma feia. Ta keki. Moni moni. Amen. Ia te au. Ia te ia oku I mama. Ia te ia oku I mama. Oku lahi ia oku ia te au. Oku lahi ia oku ia te au. Ia te ia oku I mama ni. Ta keki. Me akotoa. Pa monia. Ia kalaisi. Hoku malo hina. Puno. Whawheta I lahi ki heki hiwa whai he whanau. Ko tui ko tokoni bea ke whakamā opo ki tau tolu. Tau te whito ke polo kalama. Whakakolo au tau amanaki at ki ai. Te maulau I atu e kare tia wahe ua. Vesi wano amo e whanau. Ko tui ko e mahu inga bea e wholofola. Mo palo mes whai he o tua. Ki hono alo ko si sukalaisi. Nea mo koe tala aia. Nea ne hao ki hono apitonu. Kai ke tālia e mamani. Teke I holo. Asisu. Kaka ilonga nau tolu na e mau ia. Ko ia pena hoko ko ne whanau. Kare tia wahe ua. Vesi wanoa. Teu lau. Kare tia wahe ua. Vesi wanoa. O tutuki au ki kolosi mo kalaisi. Ya koe mo ui o kwhai. Ka kai kei kwau. Ka koe mo ui o kwhai e kalaisi ia te au. Io.
Kare tia vai ua pe suanoa. Whawheta I lahi ke ki. Te maho kai ki moi mo pe plou mai mai. O uhinga pea he nau ia e o tua. O ku whakao fuatu. E ne lahi, e ne kilua. Tala mai koe ngata anga e tangata. Ko to kamata ia e o tua. Pea ku mama o he tātai e atamai ko toa pe. Koe o tua ia tau hiki ai. O tua ia une tokoni iki tau tolu. Tau nofo mo tau ngahi family he fufonua ko eni. O tua ia une o wha iki tau tolu. I ko atu. Hono iwi, hono mawhai. Tau fia lahi aiki. Taim te tau pe, ki mua pehoa ko he eksini o ko fia pe. Alu pe taimi ke holo mai. No fo I mai holo ko whetu bongbongi. Wea e fia lahi. Ke whakawheta I lahi ki o tua. Whai pe whanau ngā hiwa whakatātā pe. Ki mua pato kamata e tau lot kamata. Ko he fiafi ko ni. Ka mome amai ki ai. I'm still looking for words to describe each time that I try to blow my mind. So I go searching for terms, Whawheta I lahi ki he ki. awesome girl. Oh, you blow my mind. You're more than amazing. Whawheta I ki he ki. Simply Ko grandiose. lau maari e pea whanau he pia pini. Ko lau maari e fia. Ko e ngau e whangawha whai e hu. You are bigger than I can imagine. Extremely glorious. You blow my mind. You blow my mind. You're more than amazing. Massively grandiose. You blow my mind. You blow my mind. Yes, you're bigger than I can imagine. Extremely glorious, Lord. You blow my mind. You blow my mind. You blow my mind. You blow my mind. Oh, Ibakala Mishi. You blow my mind, my mind. Oh, Ibakala Mishi. Your creation is endless. Your blessings countless. You make me speechless. You blow my mind. Your creation is endless. Your blessings countless. You make me speechless. You blow my mind. You blow my mind. Whawheta I lahi ki he ki. Ibakala Mishi. You blow my mind, my mind. Ibakala Mishi. 'Cause you're more than amazing. Massively grandiose. You blow my mind. You blow my mind. Bigger. Extremely glorious. You blow my mind. You blow my mind. You blow my mind. Whawheta I lahi ki he ki.
hiwa whakatata, whai e he whanau, te pas mai ke whanau, whawheta i lahi ke iki. Mahoka ke whohiwa ku pehe koe aho whakawhiawhia. Pea mei mei whao beia whakatatau ki he uho koe to kai kolo, sias to kai kolo whoki, nei whakotu he tahiwa whitualu, whai whekau ko senturi koloi, pea nei ai e mea, na e uho aki, o sias koeni. Raki pe pau ke taria si suia. Ki hoto loto ko hoto eiki pia moto whakamo ui. Ko pau ke te lau e ki tai wholofolahe aho kotoa pe. Koi koto lau pe sāpate, lau e wholofolahe aho kotoa pe. Pia kai ke ngatai, mea koe whaalotu lilo. Taria si su, lau wholofola, whaalotu lilo. Pia kou tui kai ngā koi koto kai kolo pe. Tau tolu kotoa pe. Pia ko whea funga waka tau iai. Pau peke tau taria si su. Pau peke lau e tau wholofola. Pau peke tau whaalotu. Te maulau ia te ngau e wahuraki veswalu. Ngau e wahuraki veswalu. Teu, tau lau. Ngau e wahuraki veswalu. Ka te mou mau peha malo. O ka hifo e lau maari e maa oni ki a teki mou tolu. Kia te mou hoko ko kau whakamoon. O i kai i Jerusalema pe. Kai si tea katoa. Mosa Meria. Io. O au ki e ngataanga o maamani. Ngau e wahuraki veswalu. Ko ki lau pe kai whatongtonu mai ngahi mea lea. Petai lahi ke iki. Petai lahi ke iki. Koe aho whawhiawhia hotu. Petai ke iki. Koe monia tonga. Koe monia.
lah ki. Oli. Bentar lagi. Whawheta ke puno. Ake fia lah ke ki o ek pamakai. Amata ta mo ton mo holo mai ki ap ko fitu bongbongi. Kai whawhonga te pot ngai talavou. Kau tangtai whawhekau sea, tale kita, skai tale lahi o vai whanua. Ai tale le ki mo tolu ki ap ko fitu bongbongi. Malo e tau kau ngā kau whatah. He whakahiwi ki, mo whakalangilangi i ho tau o tua. Tau fia lahi. Te mahoka te whoiwau pehe, the Lord is my light. Kai ke te lo ia, koe fumamani au tau iai. O ku kau po uri, ai anga o e whanonga, he anga hala. Kai whakawhetai pe, iai e mama. Pea koe mama ko ia ko sisu kalaisi. Tau mamangi ai. He fufonua muri ko ni ko Australia. Tau ai fia lahi atu kai ngatonga. Me seneni. Koe e fia lahi mamata atu kateki mautolu. Me amai ki he pot ngai talavou. Sias tokai kolo sene. Me ko e whakamaunga kone ki polo kalama e poni. O whakate fito pe ki he whanau. Tau ai fia lahi ke tai le ki mautolu. Mo me amai ki ai. Whawheta i ke heki. Ho eki ka mo tai ngatonga. Whawheta i lahi ke heki. And I will
Onia. Veta eiki. Veta ilahi eiki. Puno. Ki mua pe hoko atu e tau hiwa, ko tu ko e hoko nei fitu, ko tau whaafi peke kamata e tau lotu kamata, ka ki muia ko kore peke u whamalumalu atu, ka e kamata pe ake tau whanofonofo, ka ko kore ke whanofonofo te pile mua. Aia ko te pile mua, ko kore kau tangata i whaiwhekau, whakawhi ki ai e whaiwhekau sea wahi whanua, kau mahanohoa, peke sketari lahi o wahi whanua, pa monohoa, mo kau whaiwhekau ko toa pe, tatau e siasto kai kolo, pa ngai funga waka kehe ko mohia api ko whetu bongbongi, o ko whakawhi atu mo tolu ki he te pile mua i heni. Whamole mole peo ki whakatau kei mai, ka ku mau inga upito kau taula eiki, e tau kau ngātu whakataha he wafa tau eiki. Pau mau fia lahi ke tātari rei ki mo tolu, ko ia mo tolu ko tau pe kau kolet ke pile ni ihi o e komiti poli ngai talavou, ki whakatau kei atu e kau taula eiki, ke nau i he te pile mua, ko tui ko momeni sipe mi heni, ka mata lewa e tau lotu, ka e hoko ate e tau polo kalama. Ka wai fia lah, hua whakatau eiki, e tau kau ngā kau whakata. Ko ia ko whakawhi atu e kau taula eiki, takatai whaiwhekau sea, kau mā, poe sekretari, mo mongai hoa, ka pe kia kau taula eiki pe, tatau pe siasto kai kolomo a funga wakake. O kai e fia mo mā whana ke tātari reiki mautolu, ka taki i lautolu kona komiti, ki whakatau kei mai ke i tatake atu na tolu. Ko e kau nā ngai nau tokoni, ke tau ki whakalofolofa ke mua ki he te pile mua, malo au pito. Ka ke he te mahoko ke whohiwa ku pehe, ki whohiwa pe ua, ko tu kumei kamata e tau lotu, pau tau whakawheta ia ki he otua. Te mahoko ke whohiwa ku pehe, o ku fia hoku loto, pau tu kumei tataki pe ia, ki he whakakau, pa mo e lau maari e o e fiafko eni, ko e lau maari o e fia. Pea koe fua pea lau maari e ma oni. Ia kare tia wahi nima vesu o wamo e watolu. Ka koe fua lau maari e koe ofa, koe merino, koe fia. Pea koe tui haa ia he pō koe ni mamata ka teki mautolu. Mome amai ki ai. Oku fia, hoku loto. Whawhea te kau whaiwhekau sea, skei tai lahe wai whanua, me kau taula eiki, whamole mole, me kau whewhine na te nau whakatau kei ki mautolu, ki he te pile mua. Oku fia haku loto. Veta iki. Oni. Oku fia hoku loto. Veta iki. Oku fia hoku loto. Oku fia hoku loto. Kopiko koi. Oku fia hoku loto. Oku fia hoku loto. Oku fia hoku loto. Kopiko koi.
Veta Ikeki. Te pasia ki hoku nima. Te pasia ki hoku nima. Te pasia ki hoku nima. Kohi koko. Veta Ilahi Keki. Kokore ke tau hoka te peke whanofnofo. Koe takatai whewhikau sea ana. Whewhikau se mis kot lātu. Kau mai sketari lahi o whaifonua. Ka koe tale ki tai ai potunga talawo. Whewhikau pensimani hala. Koe ko whakawhi ene hoa e whewhikau sea. Ka taki i o. Peke hoa e takatai ki sketari. Ka taki atu ki olunga. Whamore more. Ko tui ki tau kamata lewa e tau whanofnofo. Ko ose fitu. Whaamu ke tau kamata lewa e tau whanofnofo. Ki mui apa tau kokore ke whanau ke nau ai e fo i hiwa e tali i o. Ki mu apa tau ki whakawhi i a sketa lahi o whaifonua. Ke ne kamata e tau lotu kamata. Ko ia ka wai e fia lai. Hoa e tangatai parisen maalolo. A tile sakolo, whamore more. Ka ke me atu ki olunga. Ki he te pile mua. Whamore more kwa hakau tangatai whaiwhekau. Me hangahi whungawaka, ka taki o whawhi atu ki mautolu. Koe taha pena i kau komiti unau takai atu. Ke tau whanofnofo. Hoa tangatai parisen maalolo. Whamore more ka ke lawat ki te pile olunga. Te mahokat me whanau ke fo i hiwa ai te mwhaos. Ki mu apea kamata e tau lotu. Ai aku me tataki peia ki he tali iyo ki he ui ai eki. Tata te whito ka te mautolo kau whaiwhekau me kau tīkoni. Ko hui ki ngai whunga waka. Pea ku tali pe iyo ki he ui ai eki. Hawhei tu upe. Pe Australia, pe Amerika. Pe ko haapai na amoni ua. O ke tali iyo pe ki he ui ai eki. Ka mo mea mai ki ai. Tali iyo. Veta Ilahi Keki. Ko finangalo ya otua. Que tal tali io, que tal tali io, ki e ui. Que tal lele o ikaya o nosia, que te tal lele o ikaya vai vai. Que tal lele o ikaya o nosia, que tal tali io. Veta Ikeki. Veta Ilahi Keki. Hina e tau pe mawe ene
Waweta ikeki, monia. Waweta ikeki. Waweta ilah ikeki. Tau tali iyo ke hui ai eki. Ke tau maui. Te teu puno. Waweta ilah ikeki. Koe la vai a hiwa talitali. Pau whamaro ke whanau. Koe hiwa talitali. Whamaa whana. Tokoni peke ngai whekau kia te tau tolu. I hoa koe ni. E whainga maari koni kou whakawhi e tangata kiskai tai lahi o e wahi whonu Australia. Whai whekau pensimani hala. Ka koe ia e tale ki tai potu ngai talavou. Kene whakahoko e tau lotu kamata. Malo. Tau whawhetai lahi ki heiki ka inga. Tau toi au sia e whakolo e whiaf koe ni. Tau tuko e koloria ki he o tua. Tau tui ko tāpaki lahi tau ke mau e mo ui.
Aonga pe tau mo ui he maman ko ni ke tau whai hanga o aonga ki he eiki. Kau tau tui ko tā poa ki ka tau tol, hanga he o tua whakatā ki tau tol, i he fiaf ko ni, ke tau toi whio hi he fiaf ko ni. Mga tuunga he whaaf, na e whai he whanau talawo pia mo i whine mui. Kore pe whainga maari e ko ni ke whakatau lot, mo mea pe ilal. Tau hiwa pe he ni mange au hiwa mo fuluma taha o himi. Ni hiwa taha o himi, ko hai ha taha e piki ma ope, si supe, si a kāinga e i kāinga ue, si supe. Si supe tene whai ke osi, si toki ofata e motu e, tene tuumau i he aho kovi, si supe. Kimape sisu ko hai ha taha e tau ki ofi. Si supe. Lafi he whai moi whiri foki. Si supe. Ilo ia e ta wha awheku ki. Si e ta mei humu e. O i ke vai pe kai tūri. Si supe. Hai ha e tau ki ofi. Whakaosi teu mau hatui ke tākaua. Si supe. Eiki kai anga whakatua. Si supe. O kune kau e te apisia. Hau e te vai o puke. Toki kau mea whawhare ia. Si supe. Lawan pe ai resoni ko ni me folofola fai aki ha taulotu he fiaf ko ni ko speri na hiktohi e maake wahe ono vesura ki pe mo ua taha pe ngai resoni oi
Mamaanga whanonga whakaaho e sea stoka i kolo ia kalaisi. Aho koe ni. Pena ne alu me he potu ko ia o ne au ki hono whanua o ona. Pea mui ki ai ene kawako. Pa i he hoko e sāpate na ane kamata whai ako i he wharelo tu. Pea to oa ai ai toko lahi. Na e whanongo ki ai o nau pehe. Mei whē ki he si anani. Ai ngahi me ani. Pea koe hāfua ai potoni ko ange ki ai. Pea mei whē ne whai hangahi fu ngā ue whakaofo pehe. Whawheta ilahi ki heiki. Tika ke whai taulo tu. Ko to mua tuko hawhatapu ki he awhio ai o tua mawhi. I ho tau hao ngā. Whatapu ki whanau a hau eiki. Katoa ki whito pong. Pea mo haa matapuri. Kata ik whai whikau sea wahanga whanua. Pea mo kotoa kau. Whai whikau. Pea ke siasi pea mo kai ngā ofa kotoa pe. Kai tu te whaloloa. Ko kore pe ke whamanatu pe. Ai re sone koe ni. Koe malanga halo eni a sisu he taimina i mamani ai. Tau te whito ene ngā ue ki kāreri. Kai ke ngata ene malanga. Na ne ako ake ai wholofola. Pa ne toi whai mea. Toi whakamo ui pia mo ngahi mahaki. Hange koe re soni na aku lau atu. Na e ofo. Ai kakai. He nau whanongo. Ki he malanga. Pia mo ako. Na e whai e sisu he tempare. Pai kai ke ngatai. Na ne hanga whamo ui. Pia mo ngahi mahaki. Ko iwia. Pia mo ke resi ata ai o tua. Hange ko iau whamo ni mai a Paula e Rakorinto. Wahe ua vesi ni ma. Nai kai ke whai ene a kope malanga. Iha poto o e tangata. Kai he mafi o e o tua. Mei whea ai poto sisu. Ko e poto ia pia mihe o tua. Ko sisu kalaisi pe whoki ko ia ai poto. Mo iwi o e o tua. Pau tau dui. Ko sisu kalaisi. Ko ia e whamo ui o e mamani ko ni. Mea kotoa pe u whai e kalaisi. O whakatupu ofu. Pau tau ofo mau pe he mea u whai e ki. Mai tau mo ui. Whai tāpu kina ki tau tolu, e ki pia mo ne wholofola ki o tau ngahi loto. Tau whapapau ia he tau whanonga. Tau mo ui ake ne wholofola. Whawhanga aki ho tau lau maari e. Aho kotoa pe. Ai wholofola ai o tua. O tua mafi. Koe mau tamai tae ngata aho a fio. Koe o tua koe talu pia mehe kamata anga. Pea kokoe teke to ihe ngata anga. Oe mamani koe ni. Kokoe ai arifa. Pea kokoe ai pe ai omeka. Kokoe ai taha isi hova. Pea koe o tua pe e taha ai a fiona. Ko tutu uni pe whahino hino e o wholofola. Ke mau punou o hu molo tuki ai. Tala mai he apostolo ko Paula. E ne whahino hino ke kāinga lotu i Filipai. Ka ilonga hatui i langi pea mo mamani. Pea peluki e huafa o eiko sisu kalaisi. Pea ilonga ha elelo. Pea whakamooni ko eiki a sisu kalaisi. Pea whakalangi i ai o tua ko e tamai. O tua ko e alo. O tua ko e laumari e maoni oni. Pea sona e tolu. O tua pe eta. Pea kumau whawhetai. Mau toi whanongo ki ho wholofola. Toi whakamanatu pe ki a teki mau tolu. Ko koe pe e sisu kalaisi. Ho mau poto anga. Ko koe pe ho mau whakatonu hia anga. Ko koe pe ho mau whakamaa oni anga. Pea ko koe pe ho mau huhui. Mau whakamalo atu ki he awhiona. Ko hui koe ofana e whai he awhiona. Whakafou mai ho alo ko sisu kalaisi. He pekia na e whai e kalaisi he funga kolosi, li ringi hono taa. Whakamore more ai anga hala e toko taha kotoa pe i he mamani ko ni, o kune tāri ai pekia mo toi tuu a kalaisi.
Te tamai rewa he kosperia sio neva he raki vesta hawa. Kakailonga ki nau tolu na e mauia na ke hanga whakamawhai i ki nau tolu ke hoko koe whanau ai otua. Mau whawheta ilahi ki he awhion. Mau lau ho mau tāpuaki moho mau monu ia. Ke lau ki mau tolu ko ho whanau ia sisu kalaisi. Pea aku mau whawhetai, pea mau tuku ai koloria ki he awhion. He mau ilo koe whanau ki mau tolu a ho o awhio. Pea aku mau apa ngofua ke mau rea. Apa ta mai ki he awhiona. Mau fou iho alo ko sisu kalaisi. Mau whawhetai lahi atu ki he awhion. O ku taha pea he hoi fuanga o e otua i mamani ko sisu kalaisi. Pea ka pau rewa hei kai te mau maua kalaisi. Pea ka pau rewa hei kai te fito e mau lotu mo e mau ngawe ia kalaisi. Koe whakaongo sia pe. Koe whakalaa pe i sia tamaki e mau ngawe o kwhai i he mamani ko ini. Pea ku mau whawheta ilahi ki he awhion. Mau whamalo atu koe hui koe fiaf ko ini. Mau heni pea moho kāinga. Whanau aho eiki. Oku heni ai kau whai whekau. Oku heni ai kāinga lotu me ngai potu siasi keke. Me ngai whunga waka keke. Kai he mau whakataha o whai he fiaf ko ini. Oku mau taha pe ia te koe e sisu kalaisi. Pea ku mau whakamalo atu ki ho awhio. Mau ilo koe awhiona na ke hanga o palani. Pea mo whotutu e mea kotoa pe. I kai ha mea e taha e hoko noa o ata. Pea me he finangalo a ho awhio eiki. Mau whamalo atu ki ho awhio. Ko hui koe palani ngā ue, pea mo whotutu ngā ue. O kwhai he whai whekau o e potu ngā uen. Toke taha paula la tapu. Pe he ki hono toko ni te vita. Ti kon te vita māpapalangi. Pea mo e komiti. Ko sio pe ha mea e toko ni. Ke langa hake, ke whakaloto lahi. I he mau whanau to utupu. Talavou pea mo e whine mui. I he nau tuu o ku whai i he eiki. Mau ilo eiki o ku kovi ai ngahi aho. Mau i he kuonga whakaosi. Pea ku whakalirifu ai whanonga. Pea mo e ngāue ai angahala he mamani koe ni. Ka pau hei kai te mau hola kia te koe e sisu kalaisi. Te mau auha kotoa pe he angahala o he mamani koe ni. Pea ku mau whamalo atu ki ho awhio. Kai ke puri ha mea he fofonga mai ai awhion. He palani ngāue mo e whotutu o whai. Ko hui koe ka hau tupu o e siasi. Talavou pea mo e whine mui. Kai ke mau lava ha mea e taha. Koe mau mea pe o whai koe mau aluatu. O whakatoma pe he lalowa e o e awhion. He koe mo ui o whau pea me ho awhio. Whai tāpe ki nai si kāinga o whakotoa pe o ku mau heni. I he malu o whetu upongi i he fiafi koe ni eiki. Mau whakamalo atu ki he awhion. Tuku honau taimi e o tua. Pea mo seni ti u whakaata honau ni mā ke whaki. Mau tui koe whai pe he honga ia. Koe whai pe he ofa mo on. He ngāue aho awhio eiki. Whai tāpue ki na si ngai whamiri kotoa pe o ku mau i heni eiki. Tāpuaki i ki nau tolu. Toi whakafonu e nau ngahi ai anga mea. Toi whakamonu ia i ki nau tolu. Pe aua e tuku e ngāu e lere. Hange pe koe tālau whai e paula ki he kakai karetia. Ka aua te mau whiu he whai lerei. He te mau utu i hono wha i tau. O ka pau he kai te wau vai. Pe ka pau ko ia. Lolo tonga e mau whainga maari e. Mau ngāu e aunga ki he kakai kotoa pe. Kai lahi pe ki he whamiri o e lotu. Mau whamalo atu ki hoa whio ko hui koe tangata i whewhekau sea. Wahenga whanua. Pea mo e taulama mo e tuu au whai i ho siasi. Whai tāpo kina ene mo. Hono hoa. Wa pehe ke toenga ho kau whai whekau eki. Mau heni eki pea mo e kau whai whekau. Mau heni pea mo e singahi tamai pea mo e ngahi whae. Mau whanatawangi he pōko ni eki. He polo kalama au whotutu mo ki mau tolu eki. Mau whawhi i ho lau maari e maa oni. Ke haere mai o whakamalu. Ke mau ngoi oku mau vela. Mau maafan. He koe mea kotoa pe. O whai he pōko ni. Te whito pe ia te koe. E sisu kalaisi. Tāpaki nā kia ki mau tolu.
Pea mo whiohi o ku mau whai he pōko ini. Mau hanga ki he awhion. Ko hi koe mea tokon. O teu e he komiti o e pon ngai talawou. Pa pehe ki he whānau eki. Koe whakahounga ia ki pe ai off. O whai he kāinga he pōko ini eki. Mau whawheta i lahi ki he awhionai. Mau whakamalo atu ki ho awhio. Mau ilo ko lere i ko tope o mau inasi ai ko whaki aho o awhio eki. Kai ke aha rea whiunga ke mau hanga whakatatau aki. Ai off. Pea mo whaki o whai e awhion. Mau lawe monua i ho mau sias. Pea mo mau ngahe whamiri whawhoi tui. Ka mau tolo tupe o hanga ki he awhion. Ai off. O teu i he whiawhi ko ini. Mau lotu. Ke whai tāpu e kina ia e awhion. Whakawhau mai ha tāpu aki. Whakawhau mai ha i moha malo. Pea mei loto langi eki. Tu ke whaata ia. Ke ilo e whanau aho eki. Tangatai whai whekau sea. Pea mau to'o inasi ai ki mau tolu koe kainanga ai eki he whiawhi ko ini. Ke mau malohi. Ko hi ko mau ngahi ngā whawhatongia. Ahon pongina mono ngahi mau anga keresi. O ku mau lot po te ka ke tuka katoki he awhionai. Tāpua ki. Pake tāpua ki ho wholofola. O ku malanga i he ngahi whai anga lotu kotoa pe aho pongpongi. Ke hoko ia koe tāpua ki. Kia ki mau tolu kotoa pe kakaitonga i he whonuan. Koe mau lotia moe mau whawhetai lahi. Mau whamalo. Mau whai kotoa ho hua whaho alo. Ko sisu kalais kako koe pe ho mau whamo ui. Amen. Malo pito, whawhetai la keki, lawa e tau lot. Whatawang keki ke hanga tāpua ki motol, ka inga kotoa pe tau hen. Malo whitu upong. Tau mao ha whio whia, ihe e ki he pōko ini. O whalahi at kat motol, hua whao kalaisi. Malo apit. Pamalo ke tangata ki lai lahi o vai fonu Australia vai pekau pensiman hala ko i ko lotu kamata ke tau fiohi ta mono tāpua ki o mea tokoni tau fia lahi ai ko i ko hikuna ai konga ulaki o tau fiohi pe a patonga yang e to sia tol i te pili o lunga mole ai kau whakatau kei a whema o tokotolu ko i ke whakakatoange
ai te pile i mua. Kahiri me whawa e whawa kwa lewa lea tali. Ka koeanga koe tau whotutu, whamone mole pe ai te pile koe ngau tau potu koe ki te pile koe kau whaiwhekau. Koe te pile ia e raki kamata, pe kahiri pe te pile koe ia, e hoko mai ki te pile hono ua, te tau alu pe hepe, ke au ki te pile whakaosi, pe mo ki tau tolu koe nai muina, whamone mole. Whamone mole koe tau pāwhei e osi mau mai kau whaiwhatoki a, pe me he whoea, whamone mole, kau ki whatau kei a pe, ka take koe ke whaha mau me atokoni, i he konga ki mui e whare lotu, whatonga e pe ki ta whaakoia, koe mau me tokoni, o whahako me pe ki loton ki holo. Ka hiri pe ni, ko kore lewa ke kamata lewa, ai tau whiohi, nau tolu ena koe kau whakatau kei e, pia me he whoea o si mau e mea tokoni, whainga maari au puito mea tokoni, te tau inasi ai he pōkoni. Ka hiri pe ai rea tali, e tā lewa e ma ulu ai potunga tala wohu. Pia ko fie lahi, koe aitemi ulua kia, e whakahoko i he whakafie e poni, koe mā ulu. Ka hiri e mā ulu, te tau hoko atu lewa ke ngahi tau olunga, o ngahi siasi, pia hoko atu ngahi tau olunga ko ia, pa te tau toku whaosi kono tā e wholosou. Hau eki pia moe ka inga, koe ngahi wholosou maarie, ngahi taanga, whakakoloa i he wholofola, te tau mamata kia he funga stesi. Pa koe e fie lahi, kai ke utoi whakaloloa, whamone mole ai te pire happy moki mautolu, whamone mole, ko te pire e kamata, ai ki whatau kei mai pe, ai whotutu au ki he whoia, whatonga iange osi whaihono tāpua ki e mea tokoni, ka hiri koia te utoki whakawhei, ai tīkoni pia mei he komiti poti ngai talavou, tīkoni i kuna whinau, kene whamone mole kane whakauko atu, ai lea tali, whafunga e pe ai tale ki tā, pia moki mautolu e komiti, ai tali le ki mautolu. Koi ko kore ke TJ, tā mai pia whasi, kai taimi ta tau pe, nau tolu koina ke whakatau kei mai, ai otu ke kamata, pahiri koia ai toku whailewa, ai tau lea tali, pakahiri lea tali, koe ai taimi ulu aki, koe tā e ma ulu, ai potungau e talavou, koe ne kamata lewa hano whokotu utu umai taimini, ai tau ma ulu, ko tau polo kalama ia he whiawhini, ka koe e fia lahi a teki mautolu mea mai me he ope, mau he api ko whetu pongpongi sene Australia. Fia lahi ke tai lele ki mautolu. Ko uhi koe polo kalama o e houa ko e ni. Ko ia, ko kore lewa, kamata lewa e tau lava atu koe kau ngā uena pia me he whoia. Ka taimita tau pe, ko whakawhe i rea tali o e kātoanga. Tīkoni i kuna whinau. Kene whakamole mole kane whakauko ange a rea tali malo. Ilangi mai, ilangi mai. Ilangi mai, ilangi mai, ilangi mai, ilangi mai. Kali hono mafua, akapea teki taiva, kolongolongo katoanga. Fia e sau feilo aki malo mu aho o me amai. Toka e merino i e whakatahani kaulo fue kele shifungani. A ana e kololi a moe langi ke make hepe ata e hamai. Saka fia e sau feilo aki malo mu aho o me amai. Toka e merino i e whakatahani kaulo fue kele shifungani. A ana e kololi a moe langi ke make hepe ata e hamai. Me i te pēmu a kau whakahoi fua whakamole katala ki tua. E koe lotoni whonu i he fia hoko sia me atai a manekina. Oe pasi ni na kau fola haka i he kameina. Me ilangi mai ia, kali hono mafua, akapea teki taiva, kolongolongo
fio tamata he onga e kofa ingata. Le ope malo tu he kua mavenai e taimia o e punakaki. Ka tuli mu ai whainga mali e ko taimi e koto e si ipe. Fia e tau feilo a pinalo aho o me amai. Toka e merino i e whakatahani tau lofu e kele sifungani. A ana e kololi a mo e langi langi ke make hepe ata e hamai. Pe ilangi mai a Lantoli hano mafua. Ate i whaila, kua longo katoanga. Pe ilangi mai a Lantoli hano mafua. Ate i whaila, kua longo katoanga. Pe ilangi la manu e hau whanua I wai an matua Tau whakame I te matala no ti hana tukunga Si o ta whanua mo hana whaunga Kia tula unga e tala manu e hau whanua I wai an matua Tau whakame I te matala no ti hana tukunga Si o ta whanua mo hana whaunga Toka pohang e katanina mahehe Ke alalanga he toka I oluna hehe Ai toka tuka tuku a te ahilio Hana tau mua ka hapu ka whia Karunei mua He whakui a ki hatau whatuna moe o ngata Lalawa o kama e hama ka wha Tau haka he longi he mai mo tupa whanua E walau kau hata fuoka Toka pohang e katanina mahehe Ke alalanga he toka I oluna mahehe Ai toka tuku a te ahilio Hana tau mua ka hapu ka whia Karunei mua Hine peki e kamai e Tahe ki e hatu feleni te Mamata he lau manu kawa Ke oka ke siu te a te tue Oka ke siu te a te tue Hufanga he tuku ki o lunga Tapu mo e talafu mo e kafa O e tumatupua Tupu le whanua kohono lalanga O e tau whatunga motua Ao ni ua I alalomo uta a whanua matu mo e hifofu E kano kupolu I mala e kula Tuke anga ia oe motu kako ene fuka Si ene taalo koe whanongonongo Ke kaloni karitala I e moto Otua moko matofi a e nofo He ilo laloa ilo e he poto Mo unga otunga kakohono loto He kakohono loto ke puna pe hapo he kohono loto He iyo He iyo Na e whakakupe ane whe He whakatapui pe toe vete Tuku pe mua ho tau e whe Ke tau ki tuki ha aho ke he Te whoki pe ki ha tau tapu Kamalo ke TJ. I whainga maali ko ni ko whawhi he ni ai taha whafonga mai me komi te pot ngau talavu. Ti koni kuna whinau, kene whao kwatu e rea tali. O e hoa koeni, taim ta tau pe
Kei ata pe ai lava atu ki he foia, ko hiko e mau mea tokoni. I kuna finau. Ko mua whatape ki he tautaha i o tua. I ne awhi o tau lotolotonga. Tapat ki he tangataiki whaiwhikau sia e vai whonua. Pehe ki he tangataiki sekretari e vai whonua. Tapat ke tangataiki whaiwhikau i a moka. Tapat ki a tangataiki whaiwhikau me wahenga ken pera. Ke maafu. Tuka e tapumakehe. Ke te ki moutoru. Oku taulonuku he malumalu e wharikoini. Tapat ki a hou eiki. Pe ki haa tau whanua. Katapat ki ha sola mo avulangi. Tupunga i he ku masiwa ilo. Tuku mua ke wā whaki hei. Ka e whakakakato hoku whatongia. Aia e momoko e ahoni. Mono toki whakaohoware e motuani. Pea ko ulau ia ko e tāpuaki. E tari le rei ki mo toru. Hou eiki. Ma kai ngā tonga ko toa pēi. I api ko whetu pongpongi. Ai ata mo e motuani ke whakafofoka i atu ai tangataiki tare kita. Ka ko e sekretaria e vai whonua. Pēki he tangataiki whaiwhikau ne toka ngā i ai potungo e koini. Pēki he tīkoni. Pea mo e komiti hono kotoa. Kai lawa hai motuani ke mangungu harea. Pe makupusi harea. Ke whakamaro ia ki moutoru. I homo mea mai. I api ko whetu pongpongi. O ngā ko e whakarea o e whiawhini. Ko e po whiawhia i he eiki. Ne ongo na ia e whanki tikite na e tuwha atu. Ka ku ki mui a CNT. Ko e tau whiawhia i he eiki o mahu ngā. Pea tala monu at ka te ki moutoru. Pea whakamore mori. Ka pao ku muhalo whia. Tumua ke o tua mafi ke ne whakakakato. Mau tai kakato. Pe ka ahia taimi e whakatawau ke he wheunga. Tumua ke o tua mafi. Ke ne awe hao ki motoru ke mou takitaha mea anga. Whakatau ka malolo he whiawhini. Tuke tamai mafi. Ke ne whanguna mou i tātoru ngā koe ngai whatongia tau ngā saio nia ia pongpongi. Rewa malanga ka tatawat. Whawheta i lahi ki eiki, whakamalo ki a tīkoni, i kuna whinau, ta mo rea tali o aha koini. Hange ko ia koe aitemi ulake whanau, koe whaiwa ma ulu, ko kore ke TJ, ai mea ki whaiwhase taha, hilipe ko ia ku kamata lewa, ai aitemi ko ia ulu aki, pau tau whia lahi ki he eiki. Kore ke polu ngai tala vau, teu mai, hili whaiwhase koini, mo kataki mai lewa ki lotoni. Siasto kai kolo. Langi tua, upia mawa puto siasto kai kolo ke langi tua.
Pe frau ngat ke sias to kai kolo. Fie mak wa pito kaulang tua. Sias to kai kolo. Fie mak wa pito kaulang tua. Kami kau hiwa ke hiwa. Ai taanga ai ma ulu ulu. Malo. Jay. Fie mak wa puto tato ke lang tua. Fie mak wa puto tato ke lang tua. Tai lah lagi kata ke maululu kabula wa mai le bakilotoni ta mai beti chei Aveta ilah lagi Aveta lagi Sabe levantar, peço a pique a pitu. Não.
la ki ko e sias fo ni sias to kai corona fo tu ia e tau dai fiti balu ko ta fa ngo fulu ma no ne siasi fo tu ia e fa fekau sentuli lot koloi ya hile ta we u no fo tu pe au e ki gilang e u ya ke fa fekau to ke tali fa vale saulala ke ne hoko atu nga we i me ta we fa ngo fulu hili ali fa ne hoko mande sa skolo pe au e ki lo tonga i tangata palestini fa fekau saya fa puyak tataf ya e fia me fa weni maulu goni e fa fekau ko maloro sin bata to fokule man pe wa e fia lahi manatu ke kau tangata fa fekau ko na fa u ke heu ho to kai kolo pau pe ke tali asisu pau pe ke fa lotu ta fa lau fola talu mea o make ahoni o te ke riliu ai ka venga fola we sias to kai kolo ya fola ka bo me amaki ai Sia tu
eki. Alo faiva, alo faiva. Afeta ina eki. Alo ta. Pasi mai mau vai whanau tau fia ai kata ko pare o tala ki mai ki mua ki kato koni iyo malo pon ngata lavo ko tau mea ko pare ko te ko kato koni mua fa mole mole to at Lah yegi koi lawa ya aiten ni ulak ye fanau fa ko dia fai ba ma ulu o ta fia fia o hi ko fai ba mali fa ko e fanau ya ko ni toi mai flow show anayang ke ta fia fia lah ke eki o gole ke kauta ke nau ta mai bia fas time ta tau pe teu mai ngai tau olunga teu mai ngai tau olunga kahiri ai ngai fas pa mai heni Feta ilah ki kole ke tamaki ke to atmu afadata atmu ngai nau imuan atau teu watu ke ngai tau olunga fia mo to na at ka hatikite mo to le family pa mai maheni ko teu waten ke ngai tau olunga ma fana fai e fa nau DJ tuk mai pa fasi kalaki Tuli te tau programa mau te tau una hokomai mau te tau una hokomai tau fam te tau tuli te tau kai tau una mafana tau hoko tu da te tau foroso te tau ila yeki Teu mare vai ngai tau olunga
ke whawheta i keki, whamaro ke TJ. Koe angai ni e tau whakakoko, koe tau ngahi tau ulunga. Koe tau ulunga whakawa, koe whamiri e whaiwhekau. Whaiwhekau paula la tapu, pia mo tamalisi, pia mo whamiri. Nau tolu whamiri e te nau whakakoko, ai tau ulunga whakawa, o e fia e ahoni. Pakahiri koe te tau hoka rewa ke siasi o North Sydney. Siasi o North Sydney, ko tui, mo gamata mai, hoko mai ke siasi o Amanak Meskoti, siasi o Fetu Pongpongi, siasi o Mooni, peke siasi o Whakatu Amerie, siasi o Ofa Blacktown. Kau gaha ngai taulunga whamiri, ka tako whahoko mai, ngai taulunga mawhana, ka tako whahoko mai peke motuani, kau pehe whahoko hoko i tau ulunga. Ko ia ko kole ko tata pe chichei, famole mole taulunga uluaki, taulunga takatai whaiwhekau, o e potungau e talavou, mo tau te mo kamata ai taulunga uluaki. TJ, tukuma pia whasi, malo. Whawheta ilahi keki, hau eki pa mo tainga. Café uiera o salu salu, talane koe tuai kae pau. Elemeni hio e ofani, o kuilo e kumoku atamai. Te haka hapu o nefasi, e ofani e mea. Teu mareba talunga ta whakawa, mau ki taulunga, hoko mai peke ngai siasi, patonga yang e siasi o North Sydney, hoko mai siasi o Amanak Meskoti, siasi o Fetu Pongpongi, siasi o Mooni Blacktown, siasi o Whakatu Amerie Campbelltown, siasi o Ofa Blacktown. Awaha ngai taulunga mawhana, taulunga fia ata Abu Dhabi. Kahire taulunga, eta hoka tōna kai floor show e whanau. Patonga yang e ka hikere ngai taulunga mawhana, e tā lewa floor show. A wheta i lahi ki eki. Whakaonga pe ngai siasi, kahire taulunga whakawa, taulunga North Sydney, taulunga Amanak Meskoti, taulunga Fetu Pongpongi, taulunga Mooni Blacktown, taulunga Whakatu Amerie, Campbelltown, ya peke siasi o Ofa Blacktown. Koia pe kumau hane taulunga whakahoko mai lewa. Taulunga whakawa, mau pe, taulunga whakawa ko tau kamata ia taulunga fia ahoni.
malo ke TJ. Tau ke taitali pe ke talunga whakawa. Kau tue whakao ngā tupe ko whaampe ke ngahi siasi. Kata ko teu teu ange pe ke tau hoko pe tau polo kalama. Siasi o North Sydney, siasi o Amanak Mescoti, siasi o Fetu Pongpongi, siasi o Moni Bankstown, siasi o Whakatu Amelie Campbelltown. Pe ke siasi o Ofa Blacktown. Hoko ia ngahi sias. Kau kia e whanau. TJ, tuku mai pia whasi ko ne mau pe tahinge talunga whakawa. Ka mata lewa e tau taulunga ulaki e ahakon. Toki hoko atu ai pe tau polo kalama. Malo. Hey, what's up, man? DJ Awa on the block. Talunga whakawa, kamatai hei, takatai wheteka upe o e potu kawe talavou. Wheteka u Paula Latap, venga tamarisi, o whaamiri, tau kamatai tau olunga koia o e ahoni. Tok hoko ai doi pea, malo. DJ, malo. Whawheta ilahi ki heiki. Ko e taulunga whakawaen. Taulunga ia e tangatai whaiwhekau. Amono family. Ko leke he kaunanga ko nike ne whakareo koti. Ko tomo tuka whawhetai ki heiki. Ko hiko e whiawhaka ko loa ko en. Pia ko whawhetai ko hiko e mamata kia te motolu. Sika i ngā ofa ko toa pe. Mo mea mai ki he api ko whetu pongpongi. Ko hiko e ngai whakaafe. Whaet ka te motolu ko hui ko e iuf ko ni ai. Asene ni e tokai kolo. Pea ko e ko ki taalunga ko e ni ko taalunga ia e whaiwhe kautaki. Ko Paula Latapu pa pehe kono hoa ko tamarisi. Pea ko ki motolu ko toa pe na e whakawhi atu e whaiwhe takatai ki whaiwhe kau. Ko hui ko e whiawhini. Ko tau o lunga e ni. Ko e teki e taalunga e whaiwhe kau mono whamiri ko e panga whaafe. Ko ia pe malo. DJ, tui mai whasi.
Talunga kamatani e peau o e tina e poni. Talunga e tangata i koe pekau. Kamono family. Teki koe panga whaafe. Tak iki. Eu teu mai e taurunga ai siase amanak ai North Sydney, tui North Sydney, teu mai. Meta iki malo e fia, ya malo e whakapare, ya malo e whaka. Pakamalo e tokoni, pakamalo e ofa. Paveta ila iki. Malo e manatu. Yo, mari. Paveta iki. Kalunga whakawani. E family e whaipekau. Malo e fia. Malo e mawhana. Teu mai e taulunga siasi e tui North Sydney Filipeni ko hoko mai e pe. Paveta ila iki. Paveta iki. Malo fia, malo e mawhana. Paveta iki. Koe taurunga whakawai a o e hoa koe ni family e whaipekau. Malo TJ. Te paspasi mai e taurunga whakawa. Whawheta ilahi ki he eki, whamalo apito ki he kaumawhana mo e fia e pōkoni. Tanaki mai e pare. Te tahoka tulewa ki he taurunga koe kulupula ki e siase tui, aia koe aia e whanau koeni, e se tatau pia muhu, Grace Finau, Mahina Matakayongo, Tisiola Matakayongo, Nes Matakayongo, Tupou Kafa, Siwa Kafa, pia pehekia akape kafa. Mautolu ia e whanau, potu ngau e talavou i he siase tui, mau pepa mau hoko mai lewa. Ta hoko atu. Teu mai amanaki meskoti, teu mai siase o
Fetu bongbongi. Tau hoko atu pe e tau fia e pōko ni. Ko kore ka hire ngai tau ulunga te tāre vai tau flosou. Ko iai kainga. Mau fia lahi au pito pot ngai tala vau he tali rei ki mautolu. Ngai whai vai pōko ni. Ko he whakakolo atu. DJ tā pia fasi. Tau whakaongongo ai ki e siasi o tui. North Sydney. Mo mau pepa mo hoko mai lewa. Malo. Soke, yo. Siasi tui, mau pe hoko mai siasi tui. Ahire tui, kei mai amanak eskopi. Kei mai amanak eskopi. Tamato, fia, que toca moe casa, ai cameina, o amai na Polinesia. Me afata ufa, takutika, o aluna au, kaile kimaya, kai malo yeteau. Lakamai, lakamai, ufakamani mani, o au kapani, kaia ai, ai lani. Ta ai dari mai keta eva, ke afu oleva, kamapsio ata, kolopski he vai kapamea. Ajari po siasi tui. North Sydney, mau pe pa hoko mai. Ahire siasi North Sydney, kei mai amanak eskopi. Eskopi kei mai. Mau pe siasi tui North Sydney, kakaki mau. Mau siasi amanak eskopi kei mai. Siasi fetu bongbongi kei mai. Kei mai, hoko pe, kakaki. Veta iki heki. Pas-pasi mai e whanau e siasi tui, North Sydney. Nau whawhonga te nau aitemi. Siasi whakoniu gaya e se tatau pia muhu, Grace Finau, Mahina Matakayongo, Tisiola Matakayongo, Nes Matakayongo, Tupou Kafa, Siwa Kafa pia mo akape. Malo. Makole peke mahu whanga ngahi tala whaatapune ka mata aki e tau katoa ngā fia I he pōko e ni. God is good. And all the time. Whawhetai ke e ki. Ko ki mau tolu hange ko whakalea e whaiwhekau ko ke lupu tui. Pe hange pe ko hono spela o tui. Ko mau kita o lunga oku no ka oku paua. Mo mea mai ki ai. Lupu tui. Motol ko tapena ot kaha whawhe, pia me he whanau kone pot ngai talavou, siasi tui ko ho mou taimi eni. Malo. Siasi tui, whanau eni na whao kone ki a teim kone. Malo whanau.
Sia se tui o toloeni. Kau e pepo kia he sia se tui e tangatai tikoni o e kotu ngau e talavou tikoni David Siwa maa papalangi au maa vai tarikilangi lau kau ke sia se koia o tui. Ali Fanau, Ali Faiva. Ali Papara, Ali Fanau. Peta iki. Malo whakapare, malo whiawhia, ka malo e mawhana. Malo whakapare, malo e mawhana. A peta iki he iki. Yop. A peta iki he iki. Ali e Faiva, malo e whiawhia, malo e whakapare. As pasi mai ki he Faiva wha maali e whao ka te whanau, te upuno. A malo atu ki he whaiwhekau, ka pe ki tangatai whaiwhekau seo ape tau pia muhu, ka pe ki a tīkoni David Siwa maa papalangi. O tīkoni whoki a potunga talavou, pa moe whanau he Faiva maali e koni. Ka hoka atu ke siasio amanak meskoti, siasio amanak meskoti mo teu mai, koe taulunga whakaawa. Taulunga whakaawa, ai koe familia whaiwhekau, Paula lata pe mo tamalisi feu ngai mo panga ni mafe uange au. Ni mafe uange au talunga whakaawa ia poni, wa feta ilahi ki aiki malo e ofa, ta malo e tokoni ki he ngawe ai eiki. Teu mai siasi amanak meskoti. Ijei tuk me pehafasi, tau tadali ai ke siasi, o e amanaki meskoti, mau pepa mo hoko mai. Teu mai siasi o fetu pompongi, teu mai siasi o Whakatua Merie. Iaha ai taulunga mawhana, taulunga whiawhia, ai family, ata au pito pe, whaoko mai pe. Kau mai siasi amanak meskoti, kau mai siasi kola, fetu pompongi, siasi moni, mau pe hoko mai, mau pe hoko mai. Hile ngai kau ulunga, kau hoka leva ke flow show, kau hile ngai kau ulunga, kau hoka leva ke flow show e whanau, whanau si akia kau pohi e toni. Meskoti.
E pas-pasi i mai e whanau tangata ne whanau e siaso amanak meskoti. Ko siaso ko niu kau kia suliana tau kolo. Fetu bongbong ma papalangi. Uliami la tapu. Sionde la tapu. Sefita la tapu. Po Samson la tapu. Kau kai pa molisate niu lala. Sales niu lala. Pa mo kisione tau kolo. Ko e whanau ia. Talavou mo fine mui. He siaso amanak meskoti. Ko e whaifekau. Whaifekau uliami tau ataina. Iai whaifekau tokoni. Whaifekau paula la tapu. Ko siasi amanak meskoti. Motol ko tapena ya on kahati kite, frafe me sias ko ni, frapare ko fainga malien. DJ. I came in. Ata ape whakapare mo mawhana mo fia. Motol na ya o kai ha whakape. Io. Ape kai ki, malo fia. Malo mawhana. Malo whakapare. Mari whanau. Malo whakapare, malo fia, malo mawhana. Ape kai ki heki. Malo whanau. Malo, te pas-pasi mai e whanau. Siasi e amanak meskoti. Malo e whanau e fia. Pia malo e mawhana. Malo foke whakapare. Pia malo e ofa mo tokoni. Ta hoka atu e siasi ko ia fetu bongbongi. Siasi o fetu bongbongi. Siasi e nungai e tangatai whaiwhekau sea. Po i tahi pangalahi e siasi. Whaiwhekau se miskot latu. Ta pegi e whaiwhekau tokoni. Sione alai pulotu aonga. Ta pegi wai mo e whanau talavou koini. Aroma kolo, hepsipa kolo, sonia mapapalangi, mama kamo aonga, suliati aonga, losaline ngah, sekona mapapalangi, uliami kolo, haano kaiperea, akuila kaiperea, izate fonua, skyline veilofia, iskeli piu, saulala tukuafu, tusi aonga, tamosione tohi. Kauene sias pot ngai talavou toko lahi boni. Pero ilo ngai nau fia goni, ihe funga stesi, siasi o fetu bongbongi. DJ tuk mahafas, tau whaongo ngoi ki he siasi o fetu bongbongi, mo nau aitemi o amanake hoko mai ki ai. Malo fia pa malo e mawhana, malo e whakapare, malo e... Tei masiasi, kia o whakua me bien, siasi o Kempo Town, tei siasi o Koni, o Kahibien. Oh,
Whawhetai, te oanga lewa ke tīkoni whekiafu ke ne whakahoko atu, ai tau olunga whetu bongbongi. Malo, kore ke whanga he ngai whakatapu o oskamata ke tau wheo he whiawhin, ka tā ke whakahoko atu e tālunga whetu bongbongi, ko ia, o ki mautoro penu lava mai, pia ko kore ko e whangitiki tēnā e tūwhāt, ko hui ko e whānau, ko tau taimi en. Ko ia ko e mautoro penu whawufonga mai, malo, o kore ke whasi, ka i mai rewa ka tau hopo ki hala. Malo. Whawhetai lahi keki. Koto pena e au tia ia ha whakatangi. Saso whetu pongpongi ko mou taimi eni. Tại Jedi. Malo e fia, malo e whakapare, malo e mawhana, whawhetai keki, malo e ofa, malo e tokoni, whawhetai keki. Mari e fia. Yup. Whetai keki. Keki. Whawhetai lahi keki, whamaro ke siasio whetu bongbongi, ko fia pa moe mawhana, tau hanga ki ai he aha koini, tau whakamalo ai. Ki mua pe au hoko atu ki he taulunga hoko, taulunga ni ai siasio tui, taulunga siasio tui, whiunga i o me panga i wafe fitunga au whanoa. Wafe fitunga au whanoa, paspasi i mai, taulunga siasio tui, whamalo atu ki he tokoni pa moe ofa, hange ko iau tau whanongo ki ai. Teu mai rewa, ai taulunga hoko, Fatua Merie, Saso Kempol Town, Tichei tuku mahafasi, mau pe pahoko mai rewa. Mawe pe tau ngai tau olunga, hiri ate tau hoka kie follow show. Tau hoka kie follow show, o ka hiri tau olunga pia, ya moe maa whana koe ni. Isa siti, mai le kuo fihi, tau ni e whanga hiresi, e ungo mai soa asi a moto miki, o pako mai o ka o vivili. Isa siti, mai le kuo fihi, tau ni e whanga hiresi, e ungo mai soa asi a moto miki.
Me on poni. Ko le bemua ke mau whakamalu atu he tala whakatapu ko awhaki. Kai ata ke mau hoko atu ki he tau olonga e siasi whakatu Amerie. Ko nau tolo e ni ai youth i he siasi whakatu Amerie. Pea oku nau mai ke whakafofonga i atu ho mau kipo siasi te punou. Pea ko ia te mau hoko atu lewa ki ai. Maloa pito. Whawhetai ki aki. Siasi ene o Campbelltown. Ole wangai whasikau ki whao ngā te siasi koe ni. O ia ia asi mā papalangi. Siwa mā papalangi. Sane tui pulotu. Fifita to ofohe. Crystal to ofohe. Siwa tau. Samuela le ai manu. Fuatapu tui pulotu. Liam to ofohe. Amo talia uli. Paula mā papalangi. Ko kinau tolu e whanau. Pot ngau e talavu e siasi koe ni. Mau peti chei. Tuku mai. Whawhetai la ki eki. O tolu kota pena o tiari haha. Whakatangi. Siasi koe ni. Kataki ko mou taimi eni. Siasi o whakatua meri e Campbelltown. Koe whai whekau. Amana ki tō whohe. Nare ki tai ala koe whasapate. Whai whekau son tu kou whonua. Iaia tui koni. Sai a whianga no who. Fia e sau feilo aki malo mu aho o me amai. Toka e melino i e whakata me kaulo. Malo whaiva. Malo tau olunga. Ana e kololi a mo e langi langi ke make he. Malo e whakapare. Malo e poupou. Me i te pēmu a kau whakahoi fua whakamore more petala ki tua. Malo que tira. Me ata amanekina. Oe ahoe oe pasi pasi ni matau fola haka I he kaveina. Pe ilangi mai ya. Nandoli hono mafua. Ata pe ate ki whaiva. Kualongolongo katoanga. Malo Jefia, malo Faiva. Siasi o e. Whakatua meri e Campbelltown. Malo e Mafana, malo Whakapare. Malo Jefia. Ilangi mai ya. Nandoli hono mafua. Atape ate ki whaiva. Kualongolongo katoanga. Pe ilangi mai ya. Nandoli hono mafua. Atape ate ki whaiva. Kualongolongo katoanga. Pe ilangi mai ya. Whamalo ke siasi o e whakatua meri e Campbelltown. Whamalo at ke tangatai whewhekau. Whewhekau amanak tō whohe. Whewhekau tokon, sian tupou whonua. Peke tīkoni, sai a whineanga nofu. Whamalo at ke whanau he maa whana a koni. Ta hoko atu ai peke siasi koia e mooni.
a Bankstown, ai au kau ki ai a Repe Kanikua, Paula Finau, Priopo Manu, Malakai Fifita, Pen Fifita, pepe ki a Pita Tupou. Ko ki nau tolu ia i sias ko ia o e Mo'oni Bankstown. Kataki, ho mautai mieni. Tijai tuku mahafasi ke hawaki i he siasi ko ia o e Mo'oni Bankstown, tangatai fai whekau Filise Palu. Pepe ki he siasi ko ia o e Mo'oni Bankstown, ko mautai mieni. Malo. Ya tahu ne faham kau tak ulungan. Te whakao ngā te siasi koi, poni ngai talavou a siasi o Mo'oni, Lepe Kanikua, Paula Finau, Priopo Manu, Malakai Fifita, Pen Fifita, pepe ki a Pita Tupou. Tangatai ki whakao Filise Palu, pia moe kai ngai Mo'oni, na uifunga Stacey. Whamone mole kau kai pia moe ti koni ikuna Finau, pepe ki a Miriam, moe family. Tau anga ki heti koni, kene whakahoko a te tau olunga siasi o Mo'oni. Kore me ko whakpe whatapu ko ata mo e grupo ai Mo'oni. E ako whukai te whanau. Ka hau koula e grupo ai Mo'oni ai loto honga ia he fiafin. Te mau kau ngā kau i he programa fia e fiafin. Ka mo mea mai e DJ mau pe patuku mai fasi. Siasi o Mo'oni. Betul kita benar Mo'oni. Whanau, Malo. Kalau kaya siya si Moni. Kalau dia, kalau babae, kalau bafana. Quindi il siya si Ovo Blackout, il siya si Ovo Blackout, ang tayo kini. Ang nabiyatiya. Kalau bafana. Ang ofa. Ang iwan away.
Karakter yang pare, aku tu frau, aku frau mole o que fa mama tapaka ya elia o apsiasin. Mama tapaka fai pe ki hala, ki mu atau mua. Fa mole, kon hoko ko ke fa ma me tokoni e ko ngai fale lotu. Fa mole, ko mama tape be me yai. Ate ko le fa mole ka motol ka nga ai, o ko ke fa ma me tokoni i muina, e ko ngai fale lotu. Fa mole ko ma me tokoni o fai me pe ki holo, malo. Tahu kalau leba ke tahu lunga fakaosi, tahu lunga ya siasi ko ya ofa Blacktown, ko faham ke uya tengah hitau olunga ko ni. Ko siasi ko ni ofa Blacktown, ogia ya tale kita ko ya oe potngawe talavou, ko sekretaria vai fonua, vai fekau pensimani hala. Ya iba mo fai fekau tokoni ko mesa ke mapapalangi. Aya ko ofa Blacktown o kau kai ya Cecilia hala, Aroma hala, Valeti hala, Manciu mapapalangi, Matavai mapapalangi, Elisabetta mapapalangi, Heitonga hala, Lopet hala, Kini hala, Falakes akolo, Fase vaha ya mo ulaki manu. Ngau tolu ya pot ngawe talavou sasio ofa Blacktown. Asia ko o tale kita pot ngawe talavou ko sekretaria vai fonua vai fekau pensimani hala mo vai fekau tokoni mesa ke ma papalang tiche tu ma pafas tau ke frango ngo pe ki ta olunga koni ko ti ko o se ne ngai ta olunga frasiasi ko ga ta olunga mafana fa ko mai be ka ba we kai ta ho ka le ke ta foloso ko tu we mo tol ko na mo hina o fa mo ke bo mama ta ke foloso e fa nau o ka hili ni ta hoka leva ke floso. Ko le ke whanau teu mareva teu nga floso. Hiri e tau olunga ko ni te tau hoka leva ki ai. Wai fia la. Ko ipe ko huafa e ki. Po ko ni ko po pe o fia. Ka ua mai se niti pa mo ofa. Ka fungan yang e tau fia. Ko i ko huafa e ki ko sisu kalaisi. Mau pe kau sekretari paanga ngai tau olunga fa ko mai ke fraongo ki he kainga. Ko siasi ko e tui. Siasi tui na panga e wafe fitungia hiwanoa. To tana ke me panga tahafe. Ara ke siasi tui o tolu wafe fitungia hiwanoa. Te pas-pasi imai. Siasi ko e tui. Ara ke ia panga tolu wafe fitungia hiwanoa. Siasi amanak meskoti. Siasi amanak meskoti. Feungai mo panga e wafe tolungia walunima. Wafe tolungia walunima. Wafe ta ilahi ki he eki. Siasi ko fetu pongpongi. Feungai mo panga e ono wafe. Amalo ke fai fekau sea ka mai amalo fo ka blam tau ataina ta mo siasi amanaki pe fa amalo ke soape tau pe muhu ta mo siaf tio tui
Siase tui, feunga me panga toloafe fitungiau hivanoa. Siase amanaki, wafe tolungiau vaunima, kau pe fokiai e whaifekau ai potungau e talavou, koe motuani, na e ni mafe uangeau. Siase o fetu pongpongi, feunga me panga ono afe, e nau tau olunga. Te paspasi mai, koe ngahi tau olunga ia he poni, te ke au mai e taulunga siase o mooni, Bankstown, ta mo e taulunga whakaosi, koe taulunga ia e tale kita, ta mo e siase ko ia ofa Blacktown. DJ tuku maha fasi, tuku maha fasi. Teu mai le vai flow show, teu mai kaulangi tua, teu mai whanau, hili pe ngahi taulunga koni, te tau tā le vai flow show, a wheta ilahi ki he e ki. Siaso whakatua merie. Siaso whakatua merie. Whiunga nau taulunga mo pangai whaafe uange au hiwanoa. Te paspasi i mai. Whakawheta e ki he ki. Ngai siasi po ngai talavou. Mo ngai tau olunga koe ni tau whakaongo ki ai. Tui koe whaki ko toa pe. Koe koe huafa o e ki ma mwene ngā ue. DJ tuku mahafasi. Tau koe whakaongo pe ki he tau olunga koe ni siasi whakaosi. Ofa Blacktown. Takatai ki sekretari o wahafonua. Ja moi whaiwhekau tokoni me sake mā papalangi. Tūmai DJ. Oua! DJ Tank. Mole. DJ, o gai ai tau olungai whaiwhekau sea, o tai o siso Australia. Whaiwhekau se miskot la tu, pia mo Carolina, wha mole, ko whako le vai ai tai mini, pato hoko mai ke siasi ko ia, o ofa Campbelltown, o ofa Blacktown, wha mole. Iyo. DJ, tu mai pia fasi. Taulunga whaiwhekau sea, kamata ke hao e ngahi tau olunga whakawhamiri, mo e maa whana pe ko ui koe ngaue ai e ki. DJ, mau pe patuku mai, teu mai flow show, kou tui kai ke tau tue whetatari aki e whetongi e teu ngā, kou tui ka hiri pe ngahi tau olunga koni e tā le vai flow show. Malo Fiefia, malo e no fo i mai e tau katoa ngā. Malo e whakapare, ka malo e mawhana. Simatani kua maili noa, Ataloto kau kei me iloa, O onga olo kuna alofa, Uta anga si a fingere iona. O karisa torei kake alu, Bea tukuai hapa kuminatu, Hefe ama se oto sale, Na e tuku koe tari atu, Bea weva kamalu e fiafi, O whanongo e hua whilato aki, O iawe, lauma ie. Mau pe taulunga whaiwhekau sea, kia whakau ko mai rewa. Kata ke siasi o ofa Blacktown, o toko taulunga whakausi mai, tu mai ke taulunga family whaiwhekau sea. Whaiwhekau se miskot la tu, au maa Carolina mo family, na o taulunga tokoni ke ngaue ai esi, a peta i heki. Teu mai follow show. Ka whaamu koe hiri pe ngai tau olunga koni, koe tā ia follow show. Kone at ke sias tokai kolo, ke mau o pito lang tua, ke mau o pito kau hiva. Kone at ke sias tokai kolo, ke mau o pito kau hiva, ke tā ia follow show, ke po koe ni. Kata mai pe DJ, kata mai pe. Tau tatali ke talunga takatai whakekau sea. Ka hiri pe talunga ko ia, ko kore ke siasio amanak booni. Pamole, siasio ofa Blacktown. Ke nau tok whaosi mai e tau olunga ko i he booni.
Mama to ko ta la bo. Te ko me va te na ko so. Ili pe ni ta ko so. Mari. Teke whahoko ki whiwhia e pōni ko kore whamuri mōrea. O i ko whautua hoku whautua ngā. Au ku ia e langa ai ofa ko i ko e tak ngā ue whai he tare kita. Pea pehe ke whaifkau o e potunga e talavou. Pea pehe ke he tīkoni. Pea ko kore whamuri mōrea atu. O i ko e ongo ki uhiki ko e ni ko to mohopuna. Na e kai te na ilo na oi whai a tālunga. Ko i toki vela hake pelo to. He whakaamu ke poupou, ko i ko ngā ue ai e ki. Neongo ai masiva. Whawhetai lahi ki e ki. Tare ki ta kau maa ai whaifkau pe mo tīkoni o potunga e talavou. Kau maa e tau whanau. Ko i kia mea mau. Vareti kau maa Carolina. Ko ki i whame i te pē ke whawhiwhi aki ai aho lewa malanga kau tatau atu. Whawhetai ki eki. Hau koe taurunga maa whana. Tangata iki whaiwhikau sea e wahe whanua Australia. TJ. Yo. Siasi o sene talunga ne whaiwhikau sea kutou i kau kotoa pe poupou talunga maa whana whakoko he whamiri whaiwhikau sea whaiwhikau sea misikot la tu maa Carolina maa koe whamiri koe maa whana e pō koe ni. Sete anaua ke no fono fale tapona na lotoa no foka o fofa
malo e fia, malo e whakapare, malo e mawhana. A wheta i keiki. A wheta i keiki. Ia pe e kumiki ai e a hoko toa e kumokui o fihia kita e ne keresi langa whale ia hono palasi te umaru pe he e ne ofa o kanunu ai whai ngata o katuku mai ani ko makau malo e fia, malo e whakapare, malo e ofa. Te malo pehe e ne ofa, o kanunu ai whai ngata, o katuku mai ani ko ngakau, te utoi pehe hufanga malu. Kanunu e kakala, masana mamani, fica aqui ora mabuia a você tá em hotoki itani kanunu e kakala masanya mamani me fica aqui ora mabuia a você tá em hotoki itani Whawheta i keiki. Whamaloa ke tangatai whawhekau sea. Whekau se miskot lātu, Carolina pia moi family. Koi koe ta alunga mawhana, pia moi ofa. Moi tokoni ki he ngawe ai eiki. Tau fia lahi ai. Malo e tokoni, malo e whakapare. Ke tau hoka tulewa ke he ta alunga whakaosi. Ta alunga ia o e tangatai whawhekau. Tale kita o e pot ngau tala wau ka ko skeitari o whaifonua. Ai whekau pensimani hala, pia moe siasi o Amanaki, siasi o Ofa Black Town, whamole mole. Kataki, ki mua pa hoko mai ta alunga koia siasi o Ofa, ai ki ta alunga e talavou koni ko whaase e wahai, whawheta i lahi ki e ki, te uoange pe ki a talafiana, ke le whakahoko atu. Ok. TJ, tuku mai whasi. Talunga ne talavou ko whase e waha. Taha peia he whanau ko ia siasi o Ofa Black Town. Teu mai wholosou, ko kore pe whanau. Rotonga tau kei whaas ose ngai tau ulunga. Teu mai wholosou. Mau pe wholo koe o hili peni e tāre mai wholosou. TJ, tuku mai. Talunga ini ya talavou ko whase e wahai. A wheta i lahi ki heiki. Talafiana pia moe whamiri. Ofa peke ngawe a heiki. Malo e ofa, pa malo e fia. Malo e mawhana. Malo e whakapare. Kiri peni ke ta hoka lewa ke ta alunga whakaosi. Ta alunga ne talavou ko whase e wahai. Kiri ko iau ta hoka ke ta alunga whakaosi. Ta alunga e siasi o siasi ko iau o Ofa Black Town. Malo e whakapare, malo e mawhana, malo e fia. Teu mai e ta alunga whakaosi. Tahiri poko ia teu mai wholosou. Teu mai wholosou. Kore ke sias tokai kolo. Teu mai ke lang tua.
Teu mai folosou, Filipeni tautai folosou. Malo DJ, malo whakapare. Teu mai Chasio of a Blacktown, Filipeni. Yop, mari, malo Jepia, malo Mafana. Malo whakapare. Dia pa malo Mafana. Filipeni, kahoka ke talunga whakaosi, talunga ia Chasio of a Blacktown. Malo ka fase, malo talafiana pe moi family, malo ofa pe moi tokoni. Kahoka ke talunga whakaosi. Whawheta i lahi ki he eki. Teu mai wholosou, teu mai wholosou, teu mai wholosou o ka hili ai taulunga koni. Otonga tau kei taitali ki he taulunga whakaosi, koe whalawa mai e taulunga koia e Amanaki Prescott, arake ia pangai wafe ni mange au. Pas-pasi mai ki he Amanaki, whamalo e ofa, whamalo e tokoni. Whawheta i lahi ki e ki. Talunga whakaosi eni, hili pe ko iau tau hoko atu ki he wholosou. DJ, mau pe tuku mai lewa. Uata kene whakalea? Whamalo uata haku ne whakalea e talungani, ikai? Iyo, DJ, tu mai e fasi. Abeta iki. Ta ngolunga faosien ni feo hi gavini. Siase ofa. Siase gai. Yep. Mari fanau. Teu mai wholosou, teu mai wholosou. Filipeni tau te. Malo e whakapare, malo e tokoni, malo e ofa. Awheta i kia i ki, malo e fia. Malo e whakapare, malo e tokoni ka malo e ofa. Kainga, whawheta i ki he ki. Whawheta i lahi ki he ki. Malo e fia, ka malo e mawhana. Teu mai wholosou. Teu mai wholosou.
Malo fia ta malo pakapare. Malo pakafana. Jadi, kalau jauh mai flosou, jauh mai flosou. Pamalo ke tale kita, pengau talavou, pengau pensiman hal, ke pengau tokoni, besak ke mapapalang, pamalo at hingai tokoni, pamoi ofa ko tope, fai ko hui ko ngawe ai eki. Tahu kadule baki kata kau ki fao ngate ta olunga ko ni kau fao ngate ta olunga ko ni talunga ko fai fekau sea feu ngai mo panga i wafe te auto nima fa malo ke fai fekau sea of apa mo tokoni ko hi ko ngawe ta olunga a fase e vahai feu ngai mo panga ta hafe ono nga wanima fakalava mai ta olunga fakatua melie arake ya feu ngai mo panga fafe fa nga hi vanoa malo abuto fatua melie fa malo ke kai ofa kon tokoni ok fai te tau hoka reba ke flosou, wifi 5 nima, ta i hoko atu he whanau, ai flosou ko ia oi pōkoni. Ko kore, whawhi atu ke kau langi tua, sias tokai kolo ia kalaisi, uwhie mao ki tau tolu ke langi tua hiwai, oi flosou. DJ tuk mai pia whasi, tā mai kai teu mai reba flosou, teu mai reba flosou, ki he tā e whaiwa he pōkoni. Malo. Kau langi tua, whaafiat ke sias tokai kolo kotoa pe, kokoe pe u whima u kotoa ki tau tolu ki he funga stesi, ke tau hiwa i ngai taanga koni le flosou. All the ladies in the house, put your hands up. Bend over, girl, show me what you want. Bend over, girl, show me what you want. Bend over, girl, show me what you want. Todo el mundo con la lengua afuera, todo el mundo con la lengua afuera. No tengas pena. Todo el mundo con la lengua afuera, todo el mundo con la lengua afuera. Dice, dale que tú puedes, dale que tú puedes, dale que tú puedes, dale que tú puedes. I'm feeling so, I'm feeling so, I wanna take a hustle. DJ Whaafiat ke kau lang tua, whima o kuto kina tō ke funga stesi. Kau lang tua.
whawhetai lahi ki eki. Te tau hoka atu lewa ki he wholosou. DJ, ka wholosou. He mau ke tau tā, tai mine wholosou. Whetai lahi ki eki. Koe whai wau la ke whahau katu he whanau. Ai au iloa pea koe kātoa mai. Pe koe tuu whakataha. Ha pea rea whai e sisu. Ka pau gai ha mou whie maarie. Ka pau gai ha mou ofa. Mo whie maarie he lau maarie hoi o tua. Ka ko tuu koe mea mahui ngai o whie mau he o tua ki ono kakai. Ai mea koe tuu whakataha. Lau maarie taha. Ko wipe ko hono hua whaa. O mea mai ki ai. Kātoa mai.
fai baulaki. Whāpau e whānau. Ai au iloa pia koe kātua mai. Whetā ilahi ki he ki. Te mahoko atu koe whānau ke fo hivo whai bau pehe koe kahoa. Koe mea eu iloa tonga he mamani koen. Mea koe kahoa kakala. Amo haka i kono fungani. Kono ngahi kakala. Tongi manongi. Ka koe fungani au talanoa kai whaiva koe ni. O si sukalaisi. Koe ape fungani mo nia. Ki e tau mo ui. Kahoa. Ahoko atu e whanau. Malo. Wawheta iki hei ki. Kei tonga pia tonga i roto sene. Ka koe tau tonga mo oni. Koi koe tau kau ka mo eiki. Te mahoko atu lewa mo i whanau. Ke fo i hiko whaiwa pehe koe siu a alo. Tānoa peia ke mea na whenga spot. Na ilo ai o tau ki whonua a siu a alo. Ka uhinga peia ke waka o kōsperi. Kono kā pasa koe wholofola ai o tua. Siu a alo. Pahoko atu hei whanau tangata i ahoni. Toki hau pe mi sini ki mui. Na alo tangata pe waka o kōsperi. Ka neongono whai ngata a. Kana e lawa mea kotoa pe. Ko hui koe kapiteni, pia mono kā pasa. Koe wholofola ai o tua. Ka ingatonga o sene. Ka utoi ayat. Koe wholofola ai o tua. Koe kā pasa mo oni peia ki e tau mo ui. He kai ke tahe. He whanonga he maamani koe ni. Mo mea magi ai. Siu a alo. Oh
Te maho ka me kai foi faiva, maho ka tia he tamai ke fine. Ai au iloa koi. Ko tu ko ke puli te tau tolu ho e ki pa mo kai nga tonga. Ko e nau e no whakamoko moko. Ke kai nga tonga hono ea manongi. Mea ko i. Time ta tau pe. Kono kapiri ngahi kafu e mo ui. Ko folofola ai o tua. Mea ngawe ao ngai whakamoko pe. Ka koe fungani hake. Kono tapiri ngahi ulunganga motua. He pekia motua si sukalaisi. Koe i. Vai bate whanau. Gigi. Gigi. Mari fai bakal. Apa tak jadi? Oni. Petai lah ke kamaro ke fanau tanga fakalo lah fai ke tau dol kai pege ja hamele viligi ata loto hota loto mana ko mamani kai ngato ngasene o sisu kalai sipe ta mono ta o tau loto mana ko mamani mo ngawe ate ho e baho ka ko fanau tangata e foi fai va pe same ulwaki ilo aya ko same tangata monu ia tangata monu ia tangata fanongo ke folo pe fala loto ke ai i aho mo po same uluaki fai va ia te fanau o me ama kai
Onia. Beta keki. Beta ia keki pamalu ke fai panau. Ka fai wa ia sambe uluaki. Ka beta ia ki. Te mahoko atu leva mo whanau ke foi whaiwa whakaosi. Ai au iloa. Koi wholofola. Wholofola ai o tua. Malohi. Masi la ngeia he here tā whakatau mata. Ne asia tō mai o yo i e loto tā ngata. Angai whakakau. Kau koi monu ia angai au tonga. Koi wholofola ai o tua. Koe wholofola. Koe wholofola. Koe ape. Moni. Koe ape. Si e takoloa. Si e takoloa. Tamatonga Eke manatua He koi ape Si e tanonga
eki. Teu uno. Hoi ki ta mo kainga, la vai na hi. Ai temi, fai va fa te fa nau. Sia sto kai kolo ia kalaisi. Sene Australia. Nai fai va peke fa me ite ka te tau tolu. Ko hi ko e mafana, ta mo feo yo tau fai. Ko hi ko no hua fa. Fa malo ke fa nau, o fa malo ka te mo tolu. Mo ke no fo i mai e tau feo hi. O tu ina hoko ngai fai va, ngai fa me ite fia. Ne fai e fa nau. Ko e whakaroto lahi peke a te tau tolu, hono ngahi taanga, hono ngahi lea. Tau mua kotoa peke he wholofola ai o tua. Pea kutau fia lahi ai ki he eki. Whamalo ke kaulang tua, whamalo at ka te ki mautolu. Te roki oange whainga maalie, ki he tangatai ki whai whekau sea e wahe whanua. Whai whekau se misikot lātu. Kene whakamone mole, kane whakama opo opo. Pea mone whakaha atu. Ai ola koia o e kako famu ke whakaongo atu e ngahi tau olunga koini, ngahi siasi koini e tolu. Ngahi siasi e tolu koini, ko e tau olunga koia siasi o amanaki, aia ko e kau kia i tangatai whai whekau, na whiunga ne tau olunga mo e paanga ni mawhi uangeau, pia mo e uawhi ni mangeau, whiunga siasi o amanaki mo e paanga fitu wawhi fitu ngeau. Tau olunga koia siasi o fitu pongpongi, na e paanga o noawhi, tau kia mo ta olunga ai fai fekau sea uafe te au tolu nima, aroha kere vai a whiunga me pangai waluafe te au tolu nima, ai ta olunga koia a fetu pongpongi. Sia se ofa, ta olunga sia whaase e waha i whakamole mole, pangai ta hafe o nongea wanima, ta mo ta olunga sia se ofa, na pangai waluafe whangea wanoa. Aroha kere vai ta olunga sia se ofa, whiunga mo pangai tahamano ma whanima. Whawheta ilahi ke eki, ngahi ofa, ngahi sias koeni, e te whai e tānaki mai, o no ui at koeni i he pō koeni. E whai ngā maare koeni, ko whakawhi i tangatai whai whekau sea, whai whekau se misikot lātu, ke ne whakamole mole, ka ne mea mai o whakama apo opo, e tau whiohi, mo whakaongo atu ai lahi, o e ofa koia i he pōni, ko hui koe ngāwe ai eki, malo. O kokore ke o whatapuhen ko hui ko a whio a tol tai o tuai o tau lotolotong. O tua ko ia ko e tau tamai. Ko hono alo ko sisu kalais. Ka ko hono lau maari e maa o ni o tau tui. O a whio ia ia te tau tolu. Pea pehe ki e whio i o tau whai. Whatapu atu ki he whanau a hou eiki. Katoa ki whetu pongpongi. Kau maa ha mata pure. Ko kore ke whatapuat ki tangata ki sekretai lahi o ICC,
whaifikau pensimani hala kau mai tolofi, pea pehe ki hono hoa. Ka koe tale kita fokia, o e talavou pea mo i fine mui, ka hau koula o tokai kolo i he vai whonua. Pea kou kore ke u whatapu atu, ki a whaifikau maafu, le mani, lava mai pea me he kolo mua tau kau whataha e ahoni. Whatapu atu ki he whaifikau, Daniela Pakleata, kau maho no hoa, pea kou whatapu atu ki he kotoa, o e kau whaifikau kotoa pe. Kau maha kau se tuata, kau tikoni. Whatapu foko hiko se luini, ke tangata iki, me tau kau whataha i he katoanga fia o e ahoni. Tapu atu, i he hoa e tangata iki President Malolo, tile sakolo, whawhetai lahi ki he iki. Kau whatapu atu kou hiko kau tikoni, pea pehe ki he se tuata, kai uma ahe siasi. Whatapu ma vahe foko hi, koe kau aahi kotoa pe. Ko mo mea mai ki apu ko whitu pongpongi, ko hi ko hawhakatangi na whakahoko atu, o makatu unga, i he kaha ukoula ko ia, o e apu ko whitu pongpongi. Ko whawhonga atu ai whakamalo, i sola moi vulangi kotoa pe, o tau te fua e apu ko whitu pongpongi, pia me tangatai sekretai lahi o siasi, o mai whaifkau e potu ngā ue. Kau Paula toke tāla tapu, pea pehe foki he tikoni te vita mapapalangi. Oki ai e whakamalo lahi eni, ko hi ko komiti ko ia o e potunga e talavou. He tikoni i kuna, ke se tuata, pea pehe ki a te moutolu kotoa pe. Pea whatapu atu ki e whaifkau whirisepalu, kau mahe kotoa, o e kau whaifkau pea mo e kau tikoni o siasi. Ko awat mo e whatapu ki ha sola mo havulangi, pea pehe ki a tekinau tolu kotoa pe o mea mai i heo pe, ko hi ko e katoanga maalari koeni. Ko e whakaukau e poni, o whakate fito, pea whakamakato onga, ko hi ko e talavou o e siasi, pea mo e whine mui o e siasi. Aia ko whawai e he komiti, ai au se ai sekretari o mai whonua, pea pehe ki he whaifkau e potunga ue mo tikoni, pea mo ki nau tolu ai komiti ko ia. Ke whaiha tokanga makehe au pito. Ko hui ko e lau maarie o e talavou pea mo e whine mui o e siasi. Pea koutui neongo ko e ngahi whame ite ko nau whakahoko i he aho ko e ni, ko hangahi whaiva pe ia. Ka i he lolotonga o e ngahi kuata ko e ni ko tau situ a pea me iai. O kumalava au pito, o whahoko he apko whitu pongpongi. Ai ngahi pou o mātu onga pea peisi au pito i he wholofola ai otua. Ai ako, o ku whai e tale kita pea pehe ki he whaifkau pea mo i tikoni. Pea koutui o hange ko ia, kai ke lava ke whakafoki e tau whakaukau ke lahi e taimi, kai lava nauhanga o ngahi same ko ia, kai ke ngata i he same a Mosese, same a te vita. Ka kunau lava o lau mauloto, te kai ke ngata i o kunau hiva i foki he nau whakapasi. Ko whakahoko ko ni o whai pe ia he pot ngai talawo. Te kai ke ngata i, ka koe ngai vesi lau loto. Ko tui hau ke nau lau kakato e ngai same, o nau lau mauloto e ngai same ko ni. Pe whakalere pe mo nau ngai drama, aia ko ngai drama pe eni nai whai ki mua. I he evangelio ai siasi, aia ko nau toi whakahoko. Pe neo mau ki ai e ka veinga mo e whakaukau. Ai talavou pe mo komiti o pot ngai talavou, ko hiko ha evangelio ai siasi i he vahenga sene. Ka koutui, au whakawhiawhia au pito. Ke lia na mo pehe mau tokanga pe ko uhi, ko ngai floor show, pe ngai kaulunga nau whakahoko. Kauku i he lorotonga o wike pe pehe ki he sāpate, tau te fito, ki he nau tauhi, o iloa pe ia koe nau e whao e lau, mea tokoni whakaaho, pe koe lau māma anga.
Aia, o whapapau i o kia i nau wholofola tata. Pea pehe ki o noa ko i ki nau tolu, ko hi ki ngai whekau ko ia whakaaho, o kutuki mono nofo ki ai, ehe siasi, ai potu ngai talabu. Ke lava ke mo ui ai tahine mo i tamasi, ai siasi to kai kolo, o mo ui, o i kai ko i turia ngai maari o e mahamani ko i ni. Ka o whaoaki ki a te kinau tolu, ai wholofola ai otua. He koia ai mama anga, koia ai tuhulu, he ko tau ilo ai ngahi ahoni, ai he tu uholo ai whanau. Iau whatu ai whakau kau koini. Au pito, o i kai ngata i hono teu i whakalau maarie, ka kohiko i tau whanau, pia wako i ngai whaiva, o au ke ngai drama, ke ngai skit. Kohike whakapapau i he tahine, mo i tamasi i tokai kolo ko toa pe, o pau ia hona u whakamo ui, pia ki ai e palani fis mua ai otua. Kihe e nau mo ui, ai uhinga e nau i he maamani ko e. Pia kui kai koa talai hanga mai e. Ka kou tui ko fia lahi au pito, hange koe ngai whaiva whakatonga, pia te fito, pia peisi a ngai whaiva whakatonga, i he wholofola ai otua. Ke whakamo oni e kau ngā karistiane, pe o kutau mo ui, pe o kutau ngā ue, pe o kutau lotu, pe koe haha mea te tau whai, kai whakate fito ia sisu kalaisi, pia mo ene wholofola. Moni pe tala e tangata whatsa me, e whakamaa e he tala mou no hala i ea. Mea pe taha koe wholofola e otua. Na koutui, koe hanga pe ia, i ha whanki o ngongo, o whakahoko ai. Koutui o ku, pia koe taha whoki o ngai teu koeni, o whai e tala mou pia mo i whine mui, o hi ke tokoni ki a te kinau tolu, i he teu e konfilenisi ai siasi, ai au whahoko i tisema. E koutui koe ngai tokoni ko toa pe ko mou whai. Ke ngai mātua, ke pehe ki he kau tangata i whaifkau, ne whai ai whakatangi atu ko hui ke mou mea mai. Koe hui o whai tokonia, ai visone pe moi ngā ue koeni, koe hui pe koe tau whanau. Ka koutui koe ahoni, ko whiawhia ai tale kita, pia pehe ki he whaifkau pia moi tīkoni, pehe ki he kau poupou, pia pehe whoki he talavou pia moi whine mui. Aia koe ofa kua mou whaki i he aho ko e ni. Ofa kua mou whaki, katoa ai ofa kua mou whaki. O i kai koe sias toka i kolou, kau tui e motua koe ni ko mou whaki. Ko mou whaki ko toa pe ko vi koe eiki ko sisu kalaisi. Whiunga ia mo e paangai whaamana. O kore ke tau pas. Whawheta e lahi ki eiki. Si e lea ke whakamalo ia, e kau tangata i whaifkau, e kau tangata eiki, e uma ae te onga mātu a kotoa pe. E pehe ke talavou ke mo i whine mui, e kotoa e ngai siasi, tapa e kina mai a homo ngai o wha. Ko hi koe visone koe ni kua whotuu, ko hi koe mahu inga, ke hoko e tau kau talavou mo whine mui, ko e kau talavou mo i whine mui a kalaisi. Ako whawhonga atu. Ai whaifkau skeritari o i vai whonua, ai o maa whaifkau whiri se palu, pia pehe ki he whaifkau e potunga e talavou, ki he whaifkau ko ia pia moi tīkoni, a pehe ki he komiti, pia moi kotoa o i siasi. Ai whakamalo atu ki a teki mou tolu kotoa pe. O hi ko mou lava mai, o whai tokonia ki ngā ue koeni. Fuaki ai e fu paanga lahi koeni, fe unga, pia moi paanga e wha mano. Tau toki pasipasi ki ai. Whawheta e lahi au pito ki eiki. Ka pauna i kai ha mou mea mai kai ngatonga, o tui he kai au pito, ke mau ai fu paanga lahi koeni. Kore whakamore atu. Ka pauna tō nou, ka pauna ku ke halo fia ho mea mai, kai ke maulava whakakato atu. Ka tawange pia mo huafa o kalaisi, ke ne tāpo i kina ki tau tolu. O e tāpeo i ki vesi, ko whaampe ke whakamapo opo ak pe, ai wheo hi koe au tau whai.
o nofo pe o tokanga ki e iki ko ha ko ha folofola ko hi ke fa ma o poaki mo fa honga aki anga fofonga ko to ape ko na hufia ai ap ko vetu pongpongi ko hai ki mau tolu ke matu ungai a mo me amai e ko hai ki potsias ko in ko ke puri ap ko vetu pongpongi ko api fo ki eni hange ko me fa le ki ai mau tangata ik 5 kausea ko hiki at ke vahenga Amerika ko api beni e kakai tonga ape ni ko api to kai kolo ape ni na tau ngau e ko to ape ki ai ang fa fonga to ai pe ai honga ia pe mo fa malo ia rokolin to vai uraki pe ko wa fa o vesi o gi ai pe ai ki le ako eni ka ki he kakai ko ia ai kakai kone fili pe o kuna usiu pe kalisi ko kalaisi ko ia ko ivia o tua pe mo poto o tua ko ki kavenga fratau mo agia e frama po no be o poko eni ko ivi mo keresi ata pe ai o tua ko nga o ko ni o talano aki ai fotu tu pe mo palani nga o frahoko ko eni he tokai kolo ia kalaisi he talavou pe mo fine moi ko nga o ko ia o ku fai e o tua ai ni ko na tau mamata ki ai fanongo ko ivi mo keresi ata pe ai o tua more ke mama o hame ko lava e tokai kolo ko ki siasi masiva eni ka mau faka mo oni ko ivi mo keresi ata pe ai o tua ko ia na ne hanga ta ki na ko ke lava mai ko ia na ne hanga faka lotoa ko ke hanga fai e fuaki e aho ko eni tau faka mo oni ko kakai ki tau tolu ko kau he fili ai o tua vesi na fai mea e poupou i he kamata anga o lotu kamata o aho ko eni ia nane mention i he ene poupou asione va rock vesta hawa kaka ilonga ki nau tolu na e mau ia nane faka mafai i ki nau tolu ko whanau ai o tua ko tui ko ki tau tolu ko toa pe ko eni ko kakai ko fili e o tua ko kakai ko fili e o tua ko nau talia si su kalaisi ko ia eiki o e nau mo ui be talamai reva e ka nga kristian kai ke ngatai ko kakai ko ke fili tatau ai pepe ko hasia si o ku ke kau ki ai ka ku ke mau si su kalaisi o ku ke kau ko he kakai fili ai o tua kai ke ngatai e ka nga kristiane pe o ku ke siu pe o ku ke kalisi panongo ke tala e folofola pe o ke siasi we siliana pe o ke siasi to kai kolo ya kalaisi ka ku ke mau si su kalaisi te hange ko ia ko ki moutolu ko fili ki moutolu e au pe kai ke ngatai tala mai ka ko ivi o tua pe mo poto o tua ka nga kristiane tau whawheta ilahi pia me o tua. He me ene a fio ai tau tuun. Tala e hai o tau malava ha mea. Ko tau tupuanga ko e anga hala mo efu ko toa peki tau tolu. Ka kouhi o me ene a fio pia ia kalaisi su. Foho tuu pia me o tua koia ho tau poto anga. Koia ho tau whakama oni anga. He koia ho tau hui. Si ho mahu inga. Sio ke ho mau inga pe sio ke ho mau inga e ka nga kristiane ia kalaisi ko ne totongi hu e tau nga ya ngala ko ia ho tau poto anga ko ia ho tau ivi ko ia ho tau frama on anga mo tau hu ko tu ko ki mea ofa pe ia o to tala ke frama o aki ha feo o tau fai ko ivi o tau mau ko paanga o tau mau ko kelesi o tau mau o ku ikai ko ha atau me aia. Ko ivi mo keresi ata pe ai o tua. Fatawange ki he o tua mohu me ako ia fonu he keresi mo on. Kene whakafonu ho mo ngai ai anga mea. Ke hoko atu ai ha ai whetokoni aki he tau ia kalaisi isu. Ai whe ofa aki, mo e whe merino aki, mo e whe koe ke mahino ko kakai ki tau tolu o e family tapo ai o tua
Kai ha tau mawai. Koe mo oni kau ngā Kristian. Owa ai ke whakakehe i ki tau tolu he lei polo. Koe hae funga waka mo tu unga utau ia. Ka tau ai pe a kalaisi i kuna. Ke eiki he tau mo ui pe a tau whakamalu no lau maani e maa oni. Pe a tau hoko koe kakai peta. Ne os whai e ia ko ia ho tau poto anga. Te kai ke ngatai. Ko ia ho tau whakatonu hia anga. Ko ho tau whakama on anga. Os whai ho tau hui. Watawangi ke o tua mafi. Ne tāpo i kina ki motora. Te waki atu. A tāpo e awa pongpo. Alo mau peo kau he whiohi. Alo kau he whiohi. Ko hae funga waka o ke iai. Alo he tui. Tala ko ia ai wholofola. Koe ke ai ha ngā ue ia. Ngā ue ko toa pe ngā ue ai o tua. Koe ngā ue ai o tua ke tau tui pik tai ki hono alo. Ko tui koe tala monu ia ki a te ki mau tolu kai ngā tonga. Ta mo mea mai e whiawhini. Patawangi e ki o tua ke te tāpo kina ki mau tolu. Tala monu atu koe hui koe te waki o ngai malanga. Ai au whawhangai o tau lau maari e. I ngai funga waka o mo iai e aho. Kore whamore ke tau whaosi. Tau hiwa pe i ono ngiau ma ono oi himi. Ono noa ono oi himi. Ko e ku ngā ue tu ki mua. Ke lau ai mālo he o tua. E tala ene ngahi o whā. Ia te au he tau kotoa. Ko vie e te tangata pe whewhine. Tā kua pau ke te tuu tā maki. Ko koe pe, meu hao ai. Eiki te uhiwa pe ho o wha e aho mo i pōkotoa. O whai o whakahiki i taimi mo i tāniti. Ke tau whaosi, e o tua mafi mo ta ngata ai awhiona. A koe koe o tua mo oni, a koe o ku ke whonu i he keresi, a koe o talamai o ku ke mesi, pea ke a whei tau lalo ki he tōki lalo. A koe koe tamai koe aho mau eiku huhui ko sisu kalaisi. Io ko koe ho mau o tua, koe tamai koe ai kakai o kunau tui pik tai ki ho pekia, i ho teri o pia pehe ki ho toitu. O mau fufu ho mau mata o hanga ki he kere kere, ai hanga hake ai mata ho mau lau maari e ki he awhiona. He oku te fito e mea kotoa pe. Talu pea mei he kamata anga. Pea mei he whakatupu o universi o kumau iai.
na e te fito ki ho afio ai mea kotoa pe. I longa ha mea na nofo i he toko taha ko ia, koe mama, koe mo ui. Pea koe mo ui ko ia, ai mama ai tangata. Pea mau whakawhetai mo whakawhetai. Sisu ko koe ai mama lahi, ke ulo me e langi ki a te mautolo. E o tua mau whakawhetai mo whakawhetai. He ko ki mautolu na mau whanonga kui pe ho mau fofonga. Tapea moe hawhiona. Nā mau āpe ka mau tōpe. He ngā ue ai te bolo. Tā lunga pia moho hoko mai. Ko koe ai mama o loto he vani. Ko koe ai mama o e mama ni koe ni. O ku ke ulo pia mei he langi. E o tua ke mama ngi ai ho mau mata. Ko hi ke mau ilo ai ngai ngā ue o mau whai. Pe oku lelei, pe oku kovi. Mau whawhetai, mo whawhetai at ki a Fiona. Ko hi koe misteri fufu koe ni. E o tua maf. Ko ke anga whakaea ki a te mau tolu. Koe mau ngahi anga hala. O sto oia e koe kalaisi. Ho mau ngahi manu kia anga. Pe koe haha mau ngahi tono no anga. Malava pehe mea ta. Tata au kalaisi. Kene whakamo ui ki mau tolu. Mehe e mau ngahi anga hala. E koe whawheta ia bea mehe takere ho mau lau maari. Ko mau kolosi he hala whakakawa o e mo ui. Ko e mau tari e pekia mo e toi tuua kalaisi. Kai ko hakakai ki mau tolu mau kei nofo. E o tua i he tangata mate mo tangata whai anga hala. Kakai ki mau tolu ko mau fou e ala mo e mo oni mo e mo ui. Pahe mau tari a kalaisi. O hange koia ko mau whanongo ki ai. Ki hanga ohi ki mau tolu ko e whanau tapu ai a Fiona. Ko e keresi. Pea mo iwi ata pe aho a Fio. Kai te mau te ngā ue i ho mau whakamo ui. Tala ho wholofola ko e ngā ue peo ke tuku mai ke mau whai ko e tui pik tai. Tari e pekia mo te rio mo te tuua kalaisi. E mau fie ai. Ko e kakai ki mau tolu mau i he kauwai o e mo ui ta ngata. I he kauwai o e mo ui ma oni. O i kai makatuunga ia te mau tolu pe ko e ngai funga waka. Ko mau whakama oni a ngā makatuunga pe ia sisu kalaisi. Mau whakama loa whawheta ia. Whawheta i ke ta ngata ho mau lau maari. Whawheta ia tu ko hui ka whanau whangamongo puna hou eiki. Whakamalo atu ko hui ka kau tangata eik 5 kau. I 5 kau Daniela e o tua mawha. Kau mahe toenga kau 5 kau me kau se tuata. Mau kau whakatapia mo si e o tua mafi. He whakamonu ai iwi mo e keresto me o fofonga. Whaingofua e mawala to'o e mea o mau. Ko e uhi ko e keresi o ia teki mau tolu ko e keresi a ai a Fiona. Pea mau whawhetai mo whawhetai. Tāpuaki mo ke tāpuaki e whanau a hou eiki. Ai si tuunga mātu a kau mātuunga whanau. E o tua mafi. Nau lava mai ke apko fitu upongpongi. Ke whakahaha e o tua mafi. A e mau taha pehe lau maari e mā oni. Eiki toi whakafonu e nau ngai ai anga mea. Toi tāpu e kina e o tua e ngai kato. Ko e ngai kato whaki e ngai kato pe o kumasiwa. Ngau mau hanga ki he lau maari e mā oni a hoa Fio. Whakakakato mai. Whakakakato mai e ngā ue lelei. Ko nau whai mo e ri oa makatu unga ia te koe kalaisi. Lave monu ai. Ai ki potsi askoini. Toi whakafoki nau tolu ki ho nau ngai api. Pea ke teu iai pe ho nau lau maari e i he mama ho wholofola. Ke nau hoko koe kakai o tup me he keresi ki he keresi. Ke nau wau si ai whina ngalo o e a Fiona. Mo whakamaoni o ni e nau mo ui o matu unga. He pekia na ke whai sisu. Tāpuaki pea ke tāpuaki i. Kai ngatonga ko toa peku mau whakataha i he ni. Tāpuaki mai e o tua mafi. Ai 5 kau si keritari. Kau mahe toenga si kau 5 kau. Ho he tangata ik preste ni. E o tua mafi.
Kau mai five kau e pot ngai tala vou. Mo e tikoni. E o tua koe ke ngalo e mau whanau. Mau whakaamu ke mau tupou au pito. Ke whakaai ki nau tolu ke nau lalaka he mama. Pea mo e ofa ai awhiona. Tāpua ki mo ke tāpua ki mai. E o tua. Whakataa pea mo e ofa. Kua whaki he siasi pea mo e kainga. Whakamonu ia e o tua mafi. Hoko atu e mau ngā we. Ke teke pea whinangalo ho a whio. Mo whakalangilangi i pea ho huafa. Tāpua ki pea ke tāpua ki mai mo se niti kua whaki. Ke mau ngā we aunga atu. E o tua mafi. Ke whakalangilangi i pea. Ai huafa ho mau eiki hui. Huafa na e pe kia ko uhiko o ofa mo oni. Ie e mau mo uhi. Ave ki mau tolu ki o mau ngahi api. Pea ka mau ha maa lolo o e poko e ni. E o tua ke whakamalumanu ho lau mali e maa on. Ka mau ka hausia awa pongpongina. Ka mai mafi. Ka ai ngai malanga ko ke teu ko hiko ho mau lau mali e. Tāpua ki lo ua ki mau tolu. E o tua mafi. E langa e mau ofa, mo e mau tui, ke whakalangilangi i pe ho huafa. Pea koe tāpua ki ai e ki ko si sukalaisi. E mo e ofa lahi tai whakatataua e o tua koe tau tamai. E mo e whiohi tuma ho lau maari e maa oni. Lau maari e maa on ke whao whare. Ka kai tonga kotoa pe, kai umaa ho siasi mo e kainga ofa kotoa pe, o na hiri. Kai whai pe o tai. Alo pito mo mea mai, e wakai hat pe ti koni, mo e pot ngai talavo, pe ke ia mea to e hena, ko tui tuange siasi, ka atki e kau lava mai. Iyo, koina ko whakai longa mai, mahalo to e pea e poulu pea moe. Kai ke whaftai lahi ki e ki, kai ngatonga, ma loa pito ho mo lava mai. Tawange pea moe tua, kene tapo i kina ki moutol, kona pe ke siasi, mo ki novasi i fope hen, ka hoko mai e sekretari, tau toi pas ki e kuna e poko ini.